Moien an engem neie Video vum BR Modified Pulling Team. Et war elo eng ganz Zäit roueg bei eis. Mir sinn elo, d'Saison ass hallef eriwwer, et huet een net vill héieren an ech mengen et gëtt elo mol Zäit dass mer e klengen Update maachen wat hei déi lescht 3 Méint zanter dem leschte Video esou lass war. Mir haten de leschte Video dermat opgehal, dass mer eis Nockewell ëmgeschlaff hunn an dass mer déi fir Füchtorf wollten abauen. Ech denken, ech hat dat séier gefilmt, wéi ech dat gemaach hunn. Ech schécken iech dee Video elo mol eng Kéier séier no, da kënnt dir iech ukucken, wéi mer dat gemaach hunn. Eisen Nockewell läit net wéi bei villen einfach uewen op den Zylinderkäpp, mä eis Nockewell ass matten am Block. Ech mengen, ech hat dat an engem vun den aner Videoe scho gewisen. A fir déi propper an an auszebauen, ouni de ganze Motor auserneen ze huelen, ass et Am einfachste stells de Motor einfach héichkant an du kanns en uewen erauszéien, wat mer dunn och gemaach hunn an deen hei och de selwechte Wee eragesat. Sou, eng Woch viru Füchtorf, et war alles fäerdeg, den Trakter ass erëm gelaf. Mir hunn e flotte Video gemaach, wou ee kann akustesch den Ënnerscheed schonn héieren, wéi de Motor mat der neier Nockewell leeft. Ech maachen iech do e klengen Link, ech mengen dat ass hei uewen am Eck, wann dee kënnt. Da kënnt dir iech de Video ukucke goen, wann dir en net scho kennt. An da ware mer fäerdeg fir anzepaken, mir hunn opgelueden, mir sinn op Füchtorf gefuer a wéi et du sonndes un eis war fir ze fueren, Katastroph, de Motor ass net méi ugaang, mir hunn kee Wee fonnt fir ze demarréieren, en huet déi ganz Zäit nëmme Feeler gehal am Dréizuelsignal a mir hunn et net fäerdeg bruecht de Motor ze starten a konnten dee Moment zu Füchtorf guer net fueren. Mir hunn den Trakter erëm opgelueden a mir sinn heem gefuer, hunn du missen ufänken eise Feeler ze sichen. Wat war elo genau de Feeler? Ënnerm Stréch wësse mer et net zu 100 Prozent. Definitiv war de Feeler ze sichen am Kabelbam an der Verkabelung vum Motor mam Motorsteiergerät. Dat ass alles nach vun 2019 gewiescht, wou mir dat emol just zesummegestach haten, fir dass den Trakter iwwerhaapt soll enke lafen. An dunn hu mer dat e bëssen adaptéiert, dass een dann eben och kéint déi éischt Kompetitiounen dermadder fueren. An dat huet dann elo zu Füchtorf leider e puer Schwächeerscheinunge gewisen. Et ware Masseproblemer dran, Signaler sinn net méi richteg op d'Steiergerät komm. Aus deem Grond ass de Motor net méi gelaf a mir hunn dann ugefaangen, komplett neie Kabelbam ze maachen, fir dass mer fir déi nächst Course de Motor erëm sollten un d'Lafe kréien. Nächst Course war virgesinn zu Volkmarst. E klenge Bobo hat mer nach scho viru Füchtorf festgestallt. Dat war einfach wéi mer eis Nockewell ëmgeschlaff haten, hu mer d'Ventiller um Motor agestallt an hunn einfach festgestallt, well eis Motor, well eis Nockewell 4 Millimeter am Duerchmiesser méi kleng ginn ass, waren eis Stéisselstaangen am Motor e bësse kuerz. Dat war du scho beim Astellen, konnt een net méi richteg fest konteren. wou mir d'Ventiller agestallt hunn, an dat hat dunn e bësse vill Bauchwéi gemaach, soudass mer da viru Volkmass decidéiert hunn, dass mer net nëmmen de ganze Kabelbaum um Trakter nei gemaach hunn, mä mir sinn och higaangen a mir hunn eis Stéisselstaangen am Trakter 4 Millimeter verlängert. Dovu gëtt et elo leider kee Video. D'Stéisselstaange si schonn e gudde Strapp net méi original, mee et sinn u sech just nach zwee gehäerte Stécker uewen un der Stéisselstaang an ënnen un der Stéisselstaang, déi tëscht engem Stéck héichfeste Präzisiounsrouer steechen. Mir hunn dann einfach déi iewescht an déi ënnescht Kapen dovun erausgeholl, hunn méi laangt Stéck Rouer dragepresst an da ware mir ebe capabel esou eis Stéisselstaange 4 Millimeter méi laang ze maachen. Dat huet dunn och alles tiptop gepasst, d'Ventilspillastelle waren super a mir konnte viru fueren op Vollmast. Zu Vollmast den éischte Laf fir de Bremswon gefuer, alles gutt, de Motor héich gedréit, d'Kupplung komme gelooss. Ass de Motor rëm schlagaarteg ausgaangen. Bon, fir d'éischt emol näischt dobäi geduecht, de Motor rëm ugehäit, dës Kéier e bësse méi lues Gas ginn an da konnte mer och schonn tiptop fueren. Bemol, wéi de Motor dann ufänkt richteg Gas unzehuelen, fänkt d'Motorsteiergerät un ëmmer erëm ruckaarteg de Motor auszeschalten. Ech hunn iech emol e klenge Video hei derbäi gesat, ech mengen de Mister Jo war do fir ze filmen, da kuckt mer de Video eng Kéier vu baussen, wéi dat ausgesinn huet. Wat war elo d'Vermutung gewiescht, wéi mer gefuer sinn? Firwat huet d'Motorsteiergerät ëmmer de Motor ausgemaach? Déi éischt Iddi war tatsächlech, dass de Motor ëmmer an den Dréizuelbegrenzer gaange wär an dann ass d'Motorsteiergerät ëmmer ausgaangen. Ech weisen Iech elo mol eng Kéier d'Onboard-Opnamen, déi mir vum Trakter gemaach hunn an da setzen ech Iech d'Opzeechnunge vun den Donnéeë mat derbäi an da kucke mer mol zesumme wat lass war. An den Date gesäit een, dass d'Motorsteiergerät tatsächlech ëmmer ausgeschalt huet. Mee wa mer eis déi verschidde Kurve mol eng Kéier ukucken, ech blenden se iech nach eng Kéier an, am wäisse gesäit een d'Dréizuel, rout ass den Usaugdrock, dat heescht dat ass en absoluten Drockwäert, wann een deen elo kuckt, dat heescht wann een elo wëllt atmosphäreschen Drock wëssen, muss een do 100 kPa dovun ofrechnen. An am Gréngen ass eis Drosselklappepositioun. Do gesäit ee schéin, wéi de Motor ëmmer erëm an der Dréizuel fält, wou en ofgeschalt huet. An do mierkt mer, dass mer net am Dréizuelbegrenzer waren. Den Dréizuelbegrenzer fänkt bei 3.800 Ëmdréiungen un a bei 2.700 ongeféier huet de Motor ëmmer schonn ausgeschalt. Lo ass ënnert deene Kurven nach eng Kurv an dat ass d'Auslaaschtung vun eisen Asprëtzventiller. Dat heescht, wéi vill Prozent vun der Zäit sinn eis Asprëtzventiller op. An do gesäit een, dass de Steiergerät gerechent huet, Wäerter jenseits 100 Prozent. An da seet d'Steiergerät, Äh, opgepasst, Kolleg, mir missten elo méi Sprit an de Motor maachen, wéi mer es kënne maachen. An dann ass eng Sécherheetsfunktioun dran, dass d'Steiergerät dann einfach de Motor ausschalt, fir eben ze verhënneren, dass de Motor futti geet, dass en net géif genuch Sprit kréien. Wouru läit dat? Firwat hate mer dat virdrun net? Bah, dat ass e kloert Zeechen derfir, dass den neie Setup mat der Nockeweil einwandfrei funktionéiert. Et geet vill, vill, vill méi Loft wéi virdrun an de Motor. An deem Moment bréngt d'Steiergerät et net méi fäerdeg, genuch Sprit an de Motor ze ginn, respektiv eis Asprëtzdüsen, déi mer aktuell haten, sinn net méi grouss genuch, fir genuch Sprit an de Motor ze kréien. Mir hunn dunn an engem zweete Laf nach eng Kéier e bëssen probéiert, mat all eisen Astellungen erofzegoen, de Ladedrock e bëssen erofzesetzen. Dat huet awer näischt gehollef, mir sinn einfach net an der Lag méi genuch Sprit an eise Motor ze kréien. Wat soll elo d'Léisung sinn? Bon, de Verdacht war do, dass dat eis am Laf vun der Saison géif geschéie mat der neien Nockewell an dunn hat d'Chrëschtkëndche schonn e Saz nei Asprëtzventiller bruecht, déi mer wollten am Laf vun der Saison oder no der Saison, wann et néideg wär, an de Motor bauen, fir dann ebe kënnen déi voll Leeschtung aus dem Motor erauszehuelen. Mat deem, wat mer zu Volkmars erlieft hunn, war ganz kloer, et huet kee Wäert, esou viru mam Trakter ze fueren. Déi nei Asprëtzventiller mussen drop an da musse mir ebe kucke fir de ganze Setup nei ze maachen, dass de Motor dann endlech mat der neier Nockewell och déi Leeschtung mécht, déi mer eis virstellen. Nei Asprëtzventiller abauen, dat kléngt elo natierlech erëm vill méi liicht wéi dat am Endeffekt gemaach ass. Ech weisen iech elo mol enke bëssen wat mir un Asprëtzventiller virdru gefuer hunn. Ech menge mat menge Fanger gesäit een gutt wat fir eng Mooss déi Ventiller hunn. Dat ass eng Standardmooss wéi se och an Autoen agebaut ass. Dat hei sinn awer elo scho speziell Ventiller, déi sinn eigentlech geduecht fir Gasmotoren, fir Gas duerchzelossen, verdroen sech awer och esou lala mat Flëssegkeeten an een esou en Asprëtzventil bréngt et da fäerdeg ongeféier 2,2 bis 2,5 Liter d'Minutt un Duerchsaz u Sprit ze maachen. Mir haten där Ventiller, där Asprëtzventiller bis ewell scho pro Zylinder zwee gehat, an eng Total gemaach hu vu kuerz u 5 Liter d'Minutt, déi mir u Sprit hätte kënnen an de Motor drécken. Wann een elo d'Auslaaschtunge kuckt vun eisem Motor, da si mer bei 2.700 Ëmdréiungen an ënner 2 Bar Ladedrock schonn net méi capabel, genuch Sprit an eise Motor ze bréngen. Dat heescht, déi 5 Liter d'Minutt ginn net méi duer. Wat hätte mer elo kënne maachen? Mir hätten elo direkt nach eng Kéier kënne soen, komm, mer setzen nach eng Kéier een, zwee oder dräi där Asprëtzventiller hei derbäi, fir einfach den Débit eropzesetzen. Elo ass et esou, déi Asprëtzventiller sinn natierlech och net geschenkt an et huet ee rise Nodeel, wann s de verschidden oder méi Asprëtzventiller op engem Zylinder fiers. Wann s de elo Problemer mat engem vun den Asprëtzventiller kriss, da feelt déi ganz Spritquantitéit vun engem. De Motor kritt net méi genuch Sprit oder Alkohol duerch eng vun den Asprëtzdüsen, moert extrem of an et huet ee ganz, ganz séier e Kolwe verbrannt mat sämtleche Problemer a gréissere Schied, déi doduerch kënnen entstoen. Also war d'Iddi ganz kloer ze soen, mir ginn elo net nach eng Kéier de Asprëtzventiler hei derbäi setzen, well einfach d'Feelerquell. ze grouss gëtt. Lo ass et awer esou, dass eise Setup mat deenen Asprëtzventiller hei tiptop funktionéiert huet an och an der Rei war. A mir sinn dunn higaang, mir hunn aus dem amerikaneschen Drechslersport de sougenannten Billet Atomizer Asprëtzdüse kaf. Wann ech erëm eng Kéier zwou Stéck niefteneen halen, kënne mer kucken, wat do de gréissten Ënnerscheed schonn ass. Dat heescht, eent vun deene Ventiller hei mécht graff dat Dräifacht u Sprit wéi dat, wat eent vun deenen ale Ventiller hat, déi mer haten. Sou, hunn ech gesot, dat ass net esou einfach, wéi een sech dat virstellt, fir dat anzebauen. Éischtens mussen déi Ventiller mechanesch iergendwéi an d'Usaugbréck gebaut ginn. Da gëllt et, genuch Sprit vun der Methanolspompel ebe bis bei d'Asprëtzventil ze bréngen. Déi Uschlëss musse gemaach ginn an da muss dat Asprëtzventil och elektresch ugesteiert ginn. Eleng duerch d'Gréisst vun deem Asprëtzventil elo ass et schonn net méi méiglech, dat einfach klassesch unzesteieren, wéi een dat bis ewell kannt huet. Ech ginn einfach Stroum drop, d'Asprëtzventil mécht eng gewëssen Zäit op, déi ech soe wéi laang, an da mécht d'Asprëtzventil erëm zou. Dat funktionéiert bei deene groussen Asprëtzventiller net. Déi grouss Asprëtzventiller brauchen en héije Stroum, fir datt se sou séier wéi méiglech opmaachen, Sprit duerchloossen. A wa se da bis op sinn, geet een hin an reduzéiert een de Stroum, fir datt einfach bannendran déi elektresch Spull, déi dran ass, net verbrennt. Virdrun, eisen alen Asprëtzventiller, deene war dat egal. Ech hunn op an zou gemaach an da war et fäerdeg. Wat mécht een elo, fir datt ee kann déi grouss Asprëtzventiller fueren? Eis Iddi war, mir géifen se gär a Kombinatioun mat deene klenge fueren. Do kann een elo higoen, ganz vill Suen an en entspriechend Steiergerät investéieren, wat d'Méiglechkeet gëtt, 8, 16, 24 Asprëtzdüsen unzesteieren. An da kann ee soen, ech hunn esou vill kleng Ventiller, ech hunn esou vill grouss Ventiller an d'Steiergerät geréiert dat dann alles. Esou e Steiergerät war fir eis alt erëm komplett out of budget, kënne mer eis einfach net leeschten. Mir wollten dës Saison erëm fueren. Dunn hu mer decidéiert, komm mer ginn hin, bauen eis selwer eng kleng Platine, déi d'Signal vun eisem Motorsteiergerät hëlt. D'Motorsteiergerät weess net, wat fir Asprëtzdüsen hannendru kënnen. Mir soen dem Motorsteiergerät einfach, hei, eis Asprëtzdüse kënnen esou vill Liter d'Minutt maachen. An hannendrun nach eng kleng Steierung, déi seet, komm mer deelen d'Spritquantitéit op. Wann ech net vill Sprit brauch, kann ech mat deene klengen Asprëtzventiller fueren. A wann ech dann ufänke richteg vill Ladedrock an Dréizuel ze maachen, wann déi kleng Asprëtzventiller et net méi packen, dann deele mer d'Signal op tëscht deene klengen Asprëtzventiller op der enger Säit a mer bauen dann ee grousst pro Zylinder nach derbäi a sollten da capabel sinn, genuch Débit ze kréien. Mat där ganzer Geschicht war et kloer, dass dat net a 14 Deeg ze erleedege wär, wéi mer dat hätt missten. Mer hunn dann déi zwou Courssen zu Grimmen an dann och zu Hassmer misse fale loossen, well et einfach kee Sënn gemaach huet, mat dem Setup, wéi mer en haten, dohinner fueren ze goen. Éischtens ass et vum Transportwee wahnsinneg wäit, déi zwou Veranstaltungen fir eis, an zweetens wosste mer jo, dass mer mat deem Setup, wéi mer um Trakter hunn aktuell, net méiglech gewiescht wär, do iergendeppes Sënnvolles ze léieren, wat mer net schonn zu Fauquemars geléiert hunn. D'Aarbechte sinn eben dunn gaangen, fir d'Ventiller ze montéieren an dat neit Steiergerät ze bauen. Komm ech huelen iech mol mat an da gi mer eriwwer kucken op de Préifstand wou mir déi Asprëtzventiller an eis Steierung getest hunn, wéi dat ausgesäit. Hei um Dësch ass d'Asprëtzanlag vun engem eenzelen Zylinder opgebaut. Kënnt eis dat mol eng Kéier ukucken. Ech mengen wat ganz flott ass, hei uewen gesäit ee besser wann ech géif op den Trakter kucke goen, déi zwee Asprëtzventiller, déi zwee kleng Asprëtzventiller an hannen nach eng Kéier e grousst. Dat ass esou wéi de Setup eigentlech och um Trakter ass. Dat Ganzt gëtt mat Sprit versuergt, an eisem Fall hei aus engem Drockbehälter. Dat hält eis den Drock schéi konstant a mir hunn eben dann och keng Spritpompel am Hannergrond wou Kaméidi mécht. An dann hei virdrun leien eis eist neit Steiergerät wat mer gebaut hunn, dat rout, fir d'Signaler tëscht den Asprëtzdüsen opzedeelen. A lénks niewendrun läit eigentlech just e Stimulator, kann een dat nennen. Domadder kann een d'Dréizuel an d'Asprëtzsignaler vum Motorsteiergerät einfach simuléieren. Kucken elo e bësse blénke gesäit een, ech dréien elo e bësse méi héich dann d'Asprëtzsignal e bësse méi laang ass, da gesäit een eigentlech schonn dass ënne lénks 8 LEDen hanernee blénken, dat sinn déi 8 Zylinder an dann uewen lénks a riets gesäit ee relativ gutt 4 déck Transistoren, déi steieren déi zwéin kleng Asprëtzventiller un, do blénkt dann och all Kéiers eng Liitchen derbäi. An soubal wéi ech soen, mir brauche méi Sprit, da gesäit een, dass an der Mëtt nach eng Kéier zousätzlech LEDen ufänke mat blénken. An deem Moment schafft d'Steiergerät da scho mat den Asprëtzdüsen alleguer. do ass elo ganz lues. Dat Gerät kann dat natierlech och nach vill méi séier, einfach fir ze simuléieren. Do gesäit ee scho wann ee mat der Dréizuel an d'Lut geet, wat d'LEDe méi hell liichte respektiv méi laang u sinn, wat ëmmer méi Sprit an de Motor erageet. Sou, mer huelen dat Ganzt elo mol eng Kéier, da klemmen ech den eenzelen Zylinder un den Asprëtzpréifstand an da kucke mer mol wéi dat a Realitéit ausgesäit. Sou, elo héiert een et hei schonn e bësse klicken. Et ass am Enn den eenzelen Zylinder, dee just heiansdo respektiv et si just déi zwee kleng Asprëtzventiller vun engem Zylinder, déi elo all zwou oder dräi Sekonnen hei eng Kéier asprëtzen. Kënne mer eis mol eng Kéier kucken, wéi dat ausgesäit. Ech weess net, ob ech dat schaarf gestallt kréien. Do gesäit een, dass do ganz e bësse Sprit just agesprëtzt gëtt. Dat do wier elo d'Quantitéit, déi de Motor ongeféier am Ralenti brauch. Allerdéngs ass dat do nach net esou séier, wéi de Motor am Ralenti géif dréien. Kënne mer d'Vitess mol e bëssen an d'Lut setzen, bis mer ongeféier an déi Richtung kommen, wat d'Leerlaufdréizuel wär. Dat ass ongeféier dat do. Sou séier giff am Ralenti d'Ventiller, d'Asprëtzventiller op an zou maachen. D'Quantitéit déi agesprëtzt gëtt ass am Moment awer nach zimlech kleng, well och just déi zwéin kleng Asprëtzventiller sinn déi lafen. Ech mengen wann een uewen erop kuckt, dass do eppes erauskënnt, dat gesäit een bal net. Sou, mer probéieren mol einfach bei där do Dréizuel e bëssen erop ze goen mat der Quantitéit déi agesprëtzt gëtt. Da misst ee gesinn, dass dat lues a lues ëmmer e bësse méi gëtt. An elo ass dat grousst Asprëtzventil mat opgaang an do gesäit een direkt, dass elo richteg vill agesprëtzt gëtt, awer nëmme op enger relativ klenger Dréizuel. Wann een elo wëll wëssen, wéi vill Sprit dass duerch déi Anlag geet, fuere mol einfach mat der Dréizuel an d'Lut an da kucke mer, wéi dat dann ausgesäit. Wann der elo gesitt, wéi voll dass den Zylinder direkt ginn ass, ech hunn elo ausgemaach, well soss géif den Zylinder direkt iwwerlafen, da kritt een eng Iddi, wéi vill Sprit do sou derduerch geet, wann de Motor ufänkt Vollleeschtung ze maachen. Wéi gesot, wat der elo un Dréizuel gesinn hutt, dat ware wahrscheinlech herno um Motor 1500 Ëmdréiunge gewiescht. Mussen iwwerleeën, dass mer bal der 4000 dréie ginn. Mir hunn d'Asprëtzventiller elo tatsächlech schéi propper ausgelitt, datt mir wësse wéi vill Sprit dass do derduerch geet. An an der Somm kréie mer et elo hin, dass pro Zylinder 13,5 Liter d'Minutt u Methanol an een Zylinder kënnen agesprëtzt ginn. Sou, elo vläicht nach eng Kéier fir ze kucken, hei dat rout hat ech iech gewisen, dat ass eis Platine déi mer hunn fir d'Asprëtzsignal tëscht den zwéin Asprëtzventiler opzedeelen. An da lénks niewendrun hu mer tatsächlech kaf, dat sinn Drivere fir déi grouss Asprëtzventiller, déi maachen déi Upassung, dass de Stroum vum Asprëtzventil ganz héich ass fir d'Asprëtzventiller opzemaachen an duerno reduzéiere se de Stroum wann d'Asprëtzventil op ass. Wéi gesot, dat brauche mer nëmme fir déi grouss Asprëtzventiller. An dat war fir eis tatsächlech menke präislech esou interessant, dass mer et nit selwer gebaut hunn. Ech hoffen, dass dat Iech elo e klengen Androck vun eiser Asprëtzanlag ginn huet. Wat hei elo esou einfach a souverän ausgesinn huet, ass natierlech och en décke Koup Aarbecht gewiescht. Mussen drun denken, mir hunn elo eng Kéier de Préifstand komplett gebaut an hunn dunn dee selwechte Setup nach 8 mol gebaut fir op den Trakter. Mir sinn dohi gaang, hunn déi Asprëtzläischten, déi mer haten, wou all Kéiers zwee Asprëtzventiller schonn dra waren, ëmgebaut fir déi grouss Asprëtzventiller nach derbäi ze bauen. Wéi mer du schonn am Gaang waren, hu mer déi Aluminiumsasprëtzläischten, ech mengen ech hat dat schonn eng Kéier gesot, den Aluminium an de Methanol verdroen sech zesummen net ganz gutt, da si mer higaang, hu eis Asprëtzläischte geholl an hu se eloxéiert, fir einfach ze verhënneren, dass se vum Methanol ugegraff ginn. Déi ganz Usaugspinnen hu missen ëmgebaut gi fir déi zousätzlech Asprëtzventiller dran ze bauen. An dunn ass och d'Aart a Weis wéi eisen Asprëtzsystem, respektiv d'Aart a Weis wéi de Methanol bei d'Asprëtzventiller komm ass, war elo net méi gutt genuch fir dat wat mer haten. Dat huet net méi esou Débit genuch gemaach. Du si mer higaangen hunn dat komplett ëmgebaut. A wéi mer e bësse ronderëm gerechent hunn, hu mer eben och festgestallt, dass de Spritfilter wéi mer en aktuell gefuer hunn ze kleng war, sou dass mer och do higaange sinn an de ganzen Opbau vum Spritsystem ab dem Spritfilter bis an d'Asprëtzventiller net nei, mee komplett ëmgebaut hunn. Dunn ass et drëm gaangen de ganze Kabelbam ëmzebauen. Et huet jo missen dunn Dréit gezu gi fir déi nei Asprëtzventiller. Eist eist Steiergerät fir d'Signaler tëschent Asprëtzventiller opzedeelen huet misse mat drakommen, d'Drivere fir déi déck Asprëtzventiller hu missen agebaut ginn. Och dat war nach eng Kéier net schlecht Aarbecht. Wéi dunn souwäit alles fäerdeg war a gelaf ass, gelaf ass et iergendwann samsmoies ëm eng Auer, mir wollten eigentlech freides owes schonn opluede fir op Krumbach ze fueren, mee dunn ass et eben samsmoies gi bis den Trakter deeg gelaf ass mat dem komplett neien Asprëtzsystem. Haten do eigentlech nëmme wéineg Problemer, mer haten eng kleng Methanolsfuite an eng Uelegfuite, well mer e Schlauch net richteg ugeschloss haten, mä soss ass den Trakter picobello ugesprongen an och gelaf, sou dass mer du gelueden hunn an du bis erof a Süddäitschland op Krumbach gefuer sinn. Sonndes moies ass d'Veranstaltung ugaangen a mir sinn dunn relativ zügeg mat der 3,5 Tonne Limited Klass gefuer. Mir ware just zu zwee an där Klass do, sou dass et zimlech séier gaangen ass. Deen éischten huet e Full Pull gezunn a mir hunn dunn eisen Zoch gemaach. Jo, well alles nei war, natierlech e bëssen zögerlech gewiescht an Truck huet ugefaangen mat sprangen an du hu mer de Pull erofgebrach, well dat kee Sënn méi gemaach huet. Ech mengen, ech weisen iech de Pull mol, de Sascha war do fir ze filmen, do gesäit een wéi fein dass dat u sech gelaf huet. The Bear. Jawohl. An da kucke mer eis elo mol einfach eng Kéier och nach d'Donnéeën un, parallel zu den Onboard-Opnamen, wéi de Pull ausgesinn huet. Wann s de kee Vollgas gëss, wéi wëlls de dann erwaarden, dass de volle Ladedrock méchs a voll Dréizuel méchs? Soubal wéi mer vun der Kupplung gaange sinn, ass den Dréizuel gefall, de Ladedrock ass net méi richteg an d'Lut komm an dann hu mer natierlech och keng Leeschtung gemaach. Waren trotzdem ganz zefridden, well dat wichtegst fir eis war, ob den neien Asprëtzsystem funktionéiert. A wann een elo ënnen an de Wäerter gekuckt huet, gesäit een, dass d'Auslaaschtung vun eisen Asprëtzventiller iergendwou bei 20, 25 Prozent louch. An dat war eigentlech genau d'Zil, dat mer hate vun deem ganzen Ëmbau. Leider konnte mer keng zweet Kéier fueren, et ware just zwee Starter an der Klass. Den éischten hat jo direkt e Full Pull gezunn, a wa mir dann nach gär eng Kéier gefuer wieren an engem Virlaf, wiere mer direkt hannen aus der Bunn erausgezu ginn, hätte vir erëm missen unhänken. Dat war eis engersäits ze vill Stress, muss jo notamment notanken, mir wollten awer och eis Donnéeën genau kucken, ier mer nach eng Kéier géife fueren. Mir hunn dunn decidéiert, mir géifen den Trakter fäerdeg maache fir d'Light Modified Klass, fir dann nach eng Kéier ze probéieren. Den éischte Laf an der Light Modified war u sech ganz ok, awer och hei erëm gemierkt, hm, mir hunn ze zögerlech Gas ginn, respektiv mer hate keng Chance geloss fir dass bei maximaler Dréizuel de Ladedrock géif voll kommen. Wann da vun aus der Kupplung geet, fält d'Dréizuel direkt erëm an da kënnt een och alt erëm net richteg fort, wéi een sech dat virgestallt huet. Zweete Laf wollt den Trakter net méi richteg usprangen, do hate mer eng kleng Magouille gemaach an den Astellungen. wat awer net dramatesch war. Mir si ganz zefridden vu Krumbach heem gefuer, mir hunn näischt futti gemaach an dat war tiptop. Sou, an der Limited Modified hu mir eng zweet Plaz gemaach, mir war jo och nëmmen zu zwee do. Déi zweet Plaz war awer elo gutt genuch, dass mir qualifizéiert si fir den Endlaf am Oktober, fir d'däitsch Meeschterschaft erëm ze fueren. A wou mer grad vu Resultater schwätzen, ech hat dat vergiess, wéi ech vu Volkmast gezielt hunn, mir sinn am Championnat 2022 hu mer eng drëtt Plaz gemaach an de limitéierter fräier Klass. Déi war zu Volkmast nach nogefuer ginn, well jo den Endlaf do an d'Waasser gefall war. Sou, wat hu mir elo e bëssen un Hausaufgaben? Mir mussen enk e bësse probéieren, dass mer de Motor erëm un d'Goe kréien, wann d'Astellungen erëm passen, wat kee Problem sollt sinn. An eng bësse méi grouss Baustell ass eben do fir hinzekréien, dass mer eng Unzeig kréie fir d'Dréizuel a fir de Ladedrock, dass dat och op eemol mam Ufuere klappt. Elo wou den Trakter leeft, musse mer ufänken Detailer ze schaffen, dass de Chauffer dat tëscht den Oueren och hikritt, fir propper mam Trakter unzefueren an dass da besser Resultater dobäi erauskommen. Ech mengen, ech hu schonn vill geschwat. Mir fueren am August zwou, dräi Courssen nach an am September direkt nach eng. Ech denken, och do gëtt et vill ze zielen. Mer hoffen, dass alles ganz bleift an dann maache mer och e bësse Videoe mol eng Kéier op de Veranstaltungen, dass der gesitt, wéi dat do ausgesäit. Allez, ech soen lech Merci fir d'Nokucken. Bis eng aner Kéier.